Vialidad rural, riego, fomento productivo, ambiente, desarrollo humano y atención social. Trabajo demostrado en obras y servicios. Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamay ukumanta rumpa pukllana hillaykunata kurkami Mulaló kitipi wawakunaman 16 rumpa yachana wasikunata ñawpakman apakushkanchik nirkami pani Maritza Salazar Desarrollo Humano ukupi llankak. Yo quiero resaltar esa decisión, esa voluntad política de los miembros del GAD parroquial. En medio de las dificultades hemos logrado llevar adelante, hemos logrado mantener las escuelas. Tenemos 16 a nivel de toda la provincia, ustedes conocerán al resto de jóvenes. Tenemos dos espacios que estamos ahora, o dos zonas para el campeonato. A ustedes, papacitos, que sigan apoyando a los niños, y ustedes, muchachos, de tanto de Alaquis como Mulaló, que se encuentran presentes, seguir en el ámbito deportivo, en la recreación, para no desviarnos a otros vicios, a otras circunstancias que no son nada favorables para el ser humano. Markapak pushak Jorge Guamán mañarkami tayta mamakunata kashna pukllaykunapi makichurashpa katichun wawakunaman sumak musukuna wiñachun. Hichana yakupi 226.645 yalli pankakunata churarkami marka ukumanta Mulaló pishka ayllu llaktakunapi shimi rimarishkakunata paktachishpa sakinkapak tikramushkanchik nishpami markapak pushak rimarka chaymanta ayllukunapash yupaycharkakunami. Vemos que la juventud de este sector se sigue quedando en el sector y eso es muy importante, compañero Jorge, y que necesitan el apoyo de este contingente importante como es el agua para el regadío, para desarrollar la agricultura en esta zona. Que acertadamente ubicar los recursos en proyectos como estos, que son en beneficio de la población en su mayoría. Como Dirección de Riego y Drenaje también nos hemos apersonado en la revisión y el arreglo de la consultoría que ustedes habían pagado de sus estudios. Hemos cumplido. Hemos venido acá con el señor contratista a firmar el contrato aquí, adelante de ustedes, compañeras y compañeros. El recuerdo más grande que voy a hacer es el sistema de riego que quedará para sus hijos, para sus nietos, compañeros. Ese será el trabajo del prefecto Jorge Guamán Coronel. Nada más, compañeras y compañeros. Eso no nos vamos a proyectar. Kamay ukumanta Pachamamapak puncha kakpi tawka llankaykunata rurarkakunami, feria agroecológica, desfile de trajes con materiales reciclados, shinallatak seminario ambiental yanapaykunatapash. Markapa katik pushak kashnami rimarka. La competencia ambiental dentro del gobierno provincial es una de las competencias que tenemos y desde el año 2014 también somos parte de la autoridad ambiental a nivel de la provincia de Cotopaxi. Y es por eso que hemos recogido esta autoridad ambiental, esta competencia de ambiente de una forma muy responsable al poder ejecutar acciones, apoyar y trabajar conjuntamente con las empresas que están asentadas en territorio y de la misma forma con todas las personas. Mashi Vladimir Ortiz kamay ukupi llankak nirkami, kashna yanapaykunaka kanmi tukuy mashikuna Pachamamapi yuyarishpa katichun, shamuk wawakunaman sumak pachata sakinkapak nirkami. Reconocer y decir de que este día no solo debe celebrarse porque las Naciones Unidas lo decidieron en 1974, sino debe celebrarse porque creemos de que nuestros hijos, nuestra familia, nuestros nietos merecen la herencia que nos dejaron nuestros padres, un planeta limpio, un planeta sano, un planeta vivo que nos permita seguir existiendo. Estudiantes kunapash mana ministishka hillaykunata tantashpa, alli hillaykunata rurashpa rikuchirkakunami, ama Pachamamata yapa mapayachishpa katinkapak. Enseñar a cuidar el medio ambiente es enseñar a valorar la vida. Recicla, reutiliza y reduce. Señoras y señores. Toacaso, Cuicuno, Unión Narváez ayllukunapak muskuykunaka ña paktakushkami, 7.4 kilómetros asfaltado ñankuna ña 85% taktikunata charin nirkami mashi Gualberto Pincha, Toacaso kitimanta pushak. Como gobierno parroquial agradecer todo corazón, estamos cumpliendo ya el 85% de avance lo que es en el territorio de la parroquia. Y por eso estamos convencidos que nuestro pueblo de Toacaso, aquí están nuestros compañeros, los señores transportistas, que ellos pueden decir, ah, es la realidad, no va a quedar abandonado, como siempre nos lo han dicho, va a quedar solamente parte por parte, no es así. Toacaso inició, terminaremos en Unión Narváez. Te agradecerle por esta obra que año tras año hemos venido luchando y ahora se va a hacer realidad. Quede bien terminado, soy perfecto, para que no haya ningún tipo de accidentes en esta vía. Apoyar mutuamente porque es una obra de la provincia, no es una obra solamente para Toacaso. Ya mejorará las condiciones para Sigchos, mejorará para Latacunga, Saquisilí. Por eso estamos contentos. El presidente está planteando para inaugurar la parte que corresponde a Toacaso en las festividades. Ya valoraremos, presidente, ya tomaremos la resolución. Prefectura marka kamay ukumanta kashnami llankaykunawan katikushka wichiman katinkapak. Trabajo demostrado en obras y servicios. Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi.